بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم معي حصة جديدة من الشمان دي لطفل السنة الرابعة ابتدائية، الصفحة رقم 30. لو جروب نومينال سوجي اي لو جروب فيربال. إذا هنا نحن أمام مكونات الجملة الأساسية أو المكونات الأساسية للجملة. نقول بسم الله، نشرح القاعدة ثم ننطلق في إنجاز. إذن la phrase se compose d'un groupe nominal sujet GNS et un groupe verbal GV. إذن الجملة تتكون من جزئين. الجزء GNS هو الجروب نومينال سوجي، المجموعة الاسمية الفاعل. أنا أترجم فقط، يعني ما كاينش بحال هكذا في العربية، ولكن هنالك الجملة الاسمية والجملة الفعلية. إذن الجملة الفعلية أو المجموعة الفعلية جروب فيربال التي تحتوي على الفعل، تحتوي على الفعل. إذن الجملة في اللغة الفرنسية تتكون من شقين اثنين، الجملة الاسمية والجملة الفعلية، وتكون في أو المجموعة الاسمية والمجموعة الفعلية تكون في جملة واحدة، وأحيانا تكون الجملة الاسمية وحدها تركب جملة. إذن هذا درس آخر. إذن le groupe verbal commence par un verbe. Exemple, le Maroc est un vieux pays. إذن le Maroc est un vieux pays. إذن c'est un exemple. le groupe verbal دائما يبدأ بفعل، من الفعل إلى آخر الجملة، من الفعل إلى آخر الجملة، والذي يسبقه هو المجموعة الاسمية ونسميها GNS، من الفعل إلى آخر الجملة نسميه GV. إذن جروب فيربال. أظن أن هذا واضح. حتى لا نطيل نبدأ في إنجاز التمارين. إذن j'observe et je découvre des murailles entourent la médina très ancienne. Les rues étroites se dirigent vers les portes des murailles. إذن combien y a-t-il de phrases؟ lesquelles؟ إذن il y a 3 phrases. هذه الفتاة قد أجابتنا فغوز. إذن il y a 3 phrases. إذن ما هي؟ هي هذه، نكتبها. أنا لن أكتبها بطبيعة الحال. Je recopie le verbe de chaque phrase. أنقل فعل كل جملة. إذن هذه هي الأفعال سوف أقوم بالتسطير عليها. entoure et se dirige. هذه هي أفعال الجمل الثلاث. On passe à l'analyse. L'analyse. De qui parle-t-on dans la première phrase؟ on parle des murailles. عن ماذا نتكلم في الجملة الأولى؟ نتكلم عن les murailles. في الجملة B la deuxième phrase on parle de la médina. و la troisième phrase on parle des rues. إذن comment appelle-t-on cette partie de phrase؟ on l'appelle GNS. on l'appelle. إذن هذه الأجزاء من الجمل نسميها الجروب نومينال سوجي. لماذا؟ لأنها تتكون من déterminant plus nom، وأغلبها هي هنا هي des noms communs. Alors on a déjà dit que le nom commun se compose d'un déterminant plus nom, alors que le nom propre ne se compose que du nom parce qu'il est propre. إذن deuxième exercice. Je recopie la phrase qui commence par le verbe. Je recopie la phrase. Je recopie la partie de la phrase qui commence par un verbe. إذن جزء الجملة الذي يبدأ بالفعل في الجملة الأولى والثانية والثالثة سوف. إذن ما دمنا قد سطرنا على الأفعال، إذن فهذا هو الجزء إلى آخر الجملة كما شرحنا في القاعدة. إذن وأكتبها هنا. إذن نمر إلى comment appelle-t-on cette partie de la phrase؟ on l'appelle GV qui est groupe verbal. لن أكتب أنا جروب فيربال، هي مكتوبة لديكم في العنوان وفي القاعدة ونقولها. أنا فقط سوف أكتفي بكتابة les abréviations. de combien de parties
a-t-on besoin pour former une phrase? On a besoin de deux parties. On a besoin de deux parties, lesquelles sont groupe nominal sujet plus groupe verbal. إذن أظن أن هذا واضح. أمر إلى الصفحة الأخرى. إذن الصفحة رقم 31. Je m'entraîne. Je souligne le groupe nominal sujet et j'entoure le verbe. Je souligne le groupe nominal et j'entoure le verbe. أبحث عن الفعل أولا. attire, sont fabriqués et fondés. إذن وسطر على le GNS. إذن وأمر إلى التمرين الثاني. Je complète le tableau suivant. Les danseuses avancent et reculent. Les danseuses هي هنا. سوف أكتب 1 2. يجب أن تتعودوا معي على هذه الطريقة لأنها صراحة أربح بها التوقيت. إذن الجروب نومينال سوجي رمز 1 والجروب فيربال نرمز له ب2. إذن ونبدأ في إنجاز الجمل. Les danseuses avancent et reculent. Les danseuses 1 avancent et reculent 2. 7 artisans 1 fabrique إلى هنا 2. Les ruines de Volubilis هي 1 ومن هنا إلى هنا هي 2. أنتم ستقومون بالكتابة بطبيعة الحال. لن أكتب. Je m'évalue, je place le groupe nominal sujet qui convient. Le peuple marocain, le Maroc, son patrimoine culturel. إذن le Maroc se trouve dans le nord de l'Afrique. إذن سوف أضع الأرقام يعني 1 2 وهذه 3 ونبدأ. Le Maroc se trouve dans le nord de l'Afrique. Son patrimoine culturel وهنا رقم 2. Le peuple marocain est connu pour son hospitalité. إذن هذا واضح جدا. ونمر إلى رقم 2. Je remets en ordre le groupe nominal sujet et le groupe verbal, puis j'écris les phrases. Le Maroc est un pays très ancien. إذن هذه هي الأولى ثم تليها هذه. Raconte l'histoire de notre pays. Cette exposition raconte l'histoire de notre pays. إذن هذه هي الأولى وهذه هي الثانية ونكتبهما هنا على التوالي بطبيعة الحال. إذن je lis le texte puis je complète le tableau. On retrouve l'Ahouache dans le sud du Maroc. Elle regroupe plusieurs dizaines de danseuses. Seuls les vêtements changent selon les tribus. إذن هنا هو الجروب نومينال سيجي وهنا هو الجروب فيربال. on retrouve. إذن هذه ليست جروب نومينال. إذن retrouve إذن 1 وهذه 2 كالقاعدة. إذن retrouve 2 أحواش. l'Ahouache c'est 1 dans le sud du Maroc 1. Elle regroupe 2 plusieurs dizaines de danseuses. Seuls les vêtements changent. هذه نعتبرها هي كلها. أما فهذا هو الجروب نومينال سوجي. الجروب فيربال أنا أخذت الفعل فقط. إذن
elle regroupe plusieurs dizaines de. إذا من هنا إلى هنا نكتبها في الاثنان. إذا والجروب نومينال سوجي نأخذ فيه. إذا هنا مضطرة لأن أكتب أن السطور لن تسعفنا في ذلك. إذا الجروب نومينال الأحواش se trouve dans le sud du Maroc. On retrouve groupe verbal. On retrouve le ahwash dans le sud du Maroc. Le ahwash dans le sud du Maroc. إلى هنا نكتبها هكذا. إذا ونضع لها رقم 1. Elle regroupe plusieurs dizaines de danseuses. إلى هنا هذه الجملة نكتبها هنا في رقم 2. Seuls les vêtements نكتبها هنا في 1. Change selon les tribus. من change إلى tribu نكتبها في رقم 2. إذن ما عليكم سوى إيقاف الفيديو لأخذ بعض المعلومات أو كلها أو. إذن تابعوا معي. لا تنسونا من الإعجاب ومشاركة الفيديو ليصل أكبر عدد من الناس والمستفيدين، واتركوا تعليقاتكم أسفل الفيديو باختصار. تفاعلوا معنا. إلى اللقاء.